Ia, ele kan ka o ko fi mar ko ko re salu po. Ayo. Vai, ele se ka fa didi. Ai ele ka mo ko ngar lor fa ko ko re sa sol. Iyo ngar fi ai fi ka usami ko ko re sa. Ai mo ko ngar lor fa nga. Ia nga pi foi lele. Yo makoya. E ka usa o mer ko fa pa u fa ko ko re sa. Ai fa ngai dum uru. Fa ngai uru yang ko mare mo ngarela. Iyo. Ya, la koia de ka ke aso ese si vai ngale la kastona inge fa fe no ya yo ngai ka ma fo yang fa ma ku la ko sa ka ma ya sor ngi fa mangu ya ke le la sa ka ma ya aku la nga ma ko ngi sa mo le nga uma le masinga nang ke au kuso yo ya ai fa mangu ya ke le fa kai le li wa ria mangi ya sa ta ma ya ke o ta ma yo a fai ke wharonga ko ia wa e la vele di o ka mawa o isi soro isi tau wha meo la ko o ke topa wa ai a o fo ia o ke topa wha meo la ko na soki nga ia wha mangu ia kele lava le ali ia i la ko uma po o ko uma lava lo fia fia i ringi fo ia o ngwa whakawa ia e renga kaide au waki whanga lo inga ia i la ko ia hika mai a ka ko ioi i o ngai ka ngaka nga o kiri ka ua nge o firi yo ke kango mo fa manguya yai fa manguya kele fo ya wa mai maka ya video ngore fa mai ya fa manguya ku re ya o ko yo a ko ngwa ir kai me musu ya o ko re nga pa yo re yang ko mai de ka ke fa maru fa kasi fa maru kas yo a inga ma wo mai la ko uma o ese fere po fa manguya ku mai la lo fa yo ya manguya kele va sora amaka ka ya i ya o nga fo yang fa ngau ngaruenga fa manguia foi sa paki ya ke o ko re fa fai ka ko sa paki io ya anga le lava le atua i fo fanga uma nge fiafi a de amba ko mala fanga we fa sa vidi kalinga ruma mo ka mai ke swing le pakara le ko fa lo malo ya ka ko fino i ka fa ska ko kala ka ya anga le nge fiafi so i fo